Stacey dwi. Dwi'n gweithio yn yr Ysgol Gymraeg i Fenni yma. Os mae'n fod yn onest, dwi'n dwlu y plant, dwi'n dwlu y chwarae gyda plant. Dwi wedi enwebu Stacey oherwydd bod hi wedi dangos agwedd dda at, at ei chwrs hi, gyda safon y waith ysgrifenedig yn uchel. Mae gyda Stacey perthynas naturiol gyda'r plant yn mewn ei gofal hi. Mae gyda Stacey dyslexia, ond dydy e ddim yn dal hi nôl o gwbl. Os oes unrhyw beth, mae, mae hi wedi bod mor penderfynol i lwyddo. Mae Stacey yn dysgu Cymraeg. Mae plant yn trio yn dysgu Gymraeg gyda fi. Mae'n trio yn helpu fi dysgu Gymraeg. Oh na, Miss White, it's this, not this. So dwi'n dwi hapus yma. Mae hi jyst wedi agor cylch newydd sbon yn Trefynwy, felly mae hi mor hapus a fi'n mor hapus hefyd. Dwi'n wedi dechrau ar ôl Pasg, felly dwi'n hapus iawn. Hoffwn i dymuno ti pob lwc yn y cystadleuaeth hon ac yn dy dyfodol di.